Selamat pagi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Selamat berjumpa lagi dalam ibadah minggu melalui siaran online, edisi yang ke-30 dari Noodgemeente Gereja Protestant Maluku di Belanda. Goedemorgen lieve mensen in onze Heer Jezus Christus. Welkom in deze online zondagdienst, de 30ste editie van de Noodgemeente Molukse Protestantse Kerk in Nederland. Marilah kami mulai, laten wij beginnen. Pertolongan kami itulah di dalam nama Allah Bapa, yang menjadikan langit dan bumi, yang peliharakan kesetiaannya sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah meninggalkan perbuatan tangan-tangannya atas kami. Onze hulp is in de naam van God de Vader, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot een eeuwigheid en die niet laat varen de werken zijner handen. Anugerah adalah bagi jemaat dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan kita Yesus Kristus atas pimpinan Roh Kudus. Genade zij u en vrede van God de Vader, van Jezus Christus onze Heere, door de werking van de Heilige Geest. Amen. Nats pembukaan kita pada jam ibadah di pagi hari ini terambil dari Kitab Injil Yohanes, Yohanes 3 pada ayatnya yang ke-16 yang berbunyi, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Onze aanvangstekst is genomen uit Johannes hoofdstuk 3 vers 16, dat luidt: "Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren ga, maar eeuwig leven hebben." Amen. Pembacaan Alkitab kita di pagi hari ini, saudara-saudara yang kekasih, terambil dari dalam kitab Nabi Yunus. Yunus 3 pada ayatnya yang ke-10 sampai pada fatsalnya yang ke-4, ayat yang ke-11, dan itu seturut dengan kalender gereja. Onze schriftlezing op deze morgen is genomen uit het boek van de profeet Jona, Jona 3 vers 10 tot en met hoofdstuk 4 vers 11, en dit is volgens de kerkenwerkagenda. Sebelum kami membaca dan merenungkan firman Tuhan ini, marilah kami berdoa. Laten wij in gebed gaan, voordat wij naar Gods woord gaan luisteren en het overdenken. Ya Allah, ya Tuhan kami berdoa kepadamu, bimbinglah kami dengan roh-Mu yang kudus dalam kebenaran, dan tolonglah kami supaya kami dapat menerima terang kasih-Mu di dalam Yesus Kristus, melalui firman yang akan kami renungkan bersama. Heere onze God, wij bidden u, leid ons door uw Heilige Geest in al waarheid en help ons genadig, dat wij licht ontvangen uit uw heilig woord, door Jezus Christus, onze Heer. Amen. Yunus 3 pada ayatnya yang ke-10 sampai dengan 4 pada ayatnya yang ke-11. Ketika Allah melihat perbuatan mereka itu, yakni bagaimana mereka berbalik dari tingkah lakunya yang jahat, maka menyesallah Allah karena malapetaka yang telah dirancangkannya terhadap mereka, dan ia pun tidak jadi melakukannya. Tetapi hal itu sangat mengesalkan hati Yunus, lalu marahlah ia. Dan berdoalah ia kepada Tuhan, katanya, "Ya Tuhan, bukankah telah kukatakan itu ketika aku masih di negeriku? Itulah sebabnya
maka aku dahulu melarikan diri ke Tarsis, sebab aku tahu bahwa Engkaulah Allah yang pengasih dan penyayang, yang panjang sabar dan berlimpah kasih setia, serta yang menyesal karena malapetaka yang hendak didatangkannya. Jadi sekarang ya Tuhan, cabutlah kiranya nyawaku, karena lebih baik aku mati daripada hidup. Tetapi firman Tuhan, layakkah engkau marah? Yunus telah keluar meninggalkan kota itu dan tinggal di sebelah timurnya. Ia mendirikan di situ sebuah pondok dan ia duduk di bawah naungannya menantikan apa yang akan terjadi atas kota itu. Lalu atas penentuan Tuhan, Allah, tumbuhlah sebatang pohon jarak melampaui kepala Yunus untuk menaunginya, agar ia terhibur daripada kekesalan hatinya. Yunus sangat bersukacita karena pohon jarak itu. Tetapi keesokan harinya ketika fajar menyingsing, atas penentuan Allah, datanglah seekor ulat yang menggerek pohon jarak itu sehingga layu. Segera sesudah matahari terbit, maka atas penentuan Allah, bertiuplah angin timur yang panas terik, sehingga sinar matahari menyakiti kepala Yunus, lalu rebahlah ia lesu dan berharap supaya mati. Katanya, lebih baiklah aku mati daripada hidup. Tetapi berfirmanlah Allah kepada Yunus, layakkah engkau marah karena pohon jarak itu? Jawabnya, selayaknya lah aku marah sampai mati. Lalu Allah berfirman, engkau sayang kepada pohon jarak itu, yang untuknya sedikit pun engkau tidak berjerih payah, dan yang tidak engkau tumbuhkan, yang tumbuh dalam satu malam dan binasa dalam satu malam pula. Bagaimana tidak aku sayang kepada Niniwe, kota yang besar itu, yang berpenduduk lebih dari 120.000 orang, yang semuanya tidak tahu membedakan tangan kanan dan tangan kiri dengan ternaknya yang banyak. Toen God zag dat zij inderdaad anders begonnen te leven, kwam hij terug op wat hij gedreigd had hun aan te doen en hij deed het niet. Dit wekte grote ergernis bij Jona en hij werd kwaad. Hij bad tot de Heer. Ach Heer, heb ik het niet gezegd toen ik nog thuis was? Daarom wilde ik naar Tarsis vluchten. Ik wist het wel. U bent een God die genadig is en liefdevol, geduldig en trouw en tot vergeving bereid. Laat mij maar sterven, Heer. Ik ben liever dood dan dat ik zo verder moet leven. Maar de Heer zei, is het terecht dat je zo kwaad bent? Nadat Jona Ninive had verlaten, was hij aan de oostkant van de stad gaan zitten. Hij had er een hut gemaakt om in de schaduw af te wachten wat er met de stad zou gebeuren. Nu liet God de Heer een wonderboom opschieten om Jona schaduw boven zijn hoofd te geven en zijn ergernis te verdrijven. Jona was opgetogen over de plant. Maar de volgende morgen, bij het aanbreken van de dag, liet God de plant door een worm aanvreten, zodat hij verdorde. En toen de zon opkwam, liet God een verzengende wind uit het oosten waaien. De zon brandde zo op het hoofd van Jona, dat hij door de hitte werd bevangen. Hij bad om te mogen sterven. Ik ben liever dood dan dat ik zo verder moet leven. Maar God zei tegen Jona, is het terecht dat je zo kwaad bent over die plant? Jona antwoordde, ik ben verschrikkelijk kwaad en terecht. Toen zei de Heer, als jij al verdriet hebt
om die wonderboom waar jij geen enkele moeite voor hebt hoeven te doen en die jij niet hebt laten groeien. Een plant die in 1 nacht opkwam en in 1 nacht verging. Zou ik dan geen verdriet hebben om Nineve, die grote stad, waar meer dan 120.000 mensen wonen, die het verschil tussen links en rechts niet eens kennen, en nogal die dieren. Begitu jauh adalah pembacaan kita di pagi ini. Tot zover is onze schriftlezing van deze morgen. Berbahagialah kita semua yang mau mendengar dan melakukan firman Tuhan ini. Zalig zijt gij die Gods woord horen en het bewaren. Halleluja. Saudara-saudara jemaat yang kekasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Kitab Nabi Yunus termasuk kumpulan kitab nabi-nabi kecil. Nabi artinya orang yang berbicara tentang kebenaran firman Allah. Istimewa dari Yunus ini adalah bahwa dalam kitab ini tidak dibicarakan mengenai isi nubuatnya, tetapi Yunus sendiri menjadi pusat pembicaraan. Terlebih dengan sejarah Yunus dalam perut ikan. Jemaat dalam perjanjian lama, perlindungan Allah tidak hanya berlaku bagi umat pilihannya, umat Israel. Perlindungan dan kebaikan Allah berlaku bagi semua bangsa. Hidup manusia sudah rusak. Mereka hidup dalam keadaan yang tidak benar. Tetapi Tuhan melihat semua orang sebagai buah-buah ciptaannya yang harus hidup dengan baik. Orang-orang Niniwe tidak lagi mendengar Tuhan. Tuhan berkata kepada Yunus seperti tertulis dalam Yunus 1 ayat yang kedua, "Bersiaplah dan pergilah ke Niniwe, kota yang besar itu, karena kejahatan mereka telah sampai di hadapanku." Yunus harus pergi dan berbicara kepada mereka. Apa yang dapat kami mengerti dengan Yunus harus berbicara kepada mereka? Sebagai hukumankah atau sebagai anugerah? Dan bagaimana Yunus mengerti perintah Tuhan itu? Kami mengerti jemaat bahwa jikalau seseorang nabi berbicara, itu berarti ada tanda dari anugerah Allah. Selama masih ada pembicaraan atau kabar yang disampaikan oleh seorang pesuruh Tuhan, maka masih ada kesempatan bagi manusia untuk bertobat. Tetapi Yunus tidak begitu senang dengan perintah Tuhan ini. Ia tidak pergi ke Niniwe. Banyak nabi-nabi berkeberatan dengan perintah Tuhan. Musa berkeberatan dengan perintah Tuhan, tetapi akhirnya ia pergi juga ke Mesir untuk keluarkan umat Israel dari perbudakan. Tetapi Yunus tidak pergi ke Niniwe, bukan karena dia takut, tetapi karena dia tidak mau turut perintah Tuhan. Ia tidak mau sampaikan kebaikan Tuhan kepada orang-orang Niniwe. Tetapi ketetapan Tuhan itu sudah pasti. Yunus harus pergi ke Niniwe. Tuhan tidak mau orang lain yang ke situ. Firman Tuhan datang kepada Yunus untuk kedua kalinya. Bangunlah, pergilah ke Niniwe, kota besar itu, dan beritahukanlah kepada mereka apa yang aku sampaikan kepadamu. Jemaat, terang bagi kita bahwa bukan begitu saja. Jikalau orang telah jatuh ke dalam kesalahannya, maka Allah tidak perlu lagi dengan dia. Bagi Tuhan selalu ada keampunan. Sebagaimana kata Alkitab, sampai 70 kali 7 kali.
Tetapi pertanyaan, apakah Yunus benar-benar bertobat? Sebab akhirnya Yunus memang pergi ke Niniwe. Ia ikut perintah Tuhan. Tetapi ternyata ia tidak benar-benar berdiri atas panggilan Tuhan itu. Kata hatinya tidak mengikuti panggilan Tuhan secara sungguh. Ini jelas terlihat dalam pembacaan kita tadi. Yunus 3 ayat 4 bilang, Yunus masuk kota itu sehari perjalanan dan berkata, tinggal 40 hari lagi, maka kota ini akan ditunggang balikkan. Ya jemaat, pemberitaan ini adalah suatu peringatan keras bagi penduduk kota Niniwe. Tuhan akan menghukum kota itu. Sudah cukup. Murka Tuhan tidak dapat ditahan lagi. Tetapi kekasih-kekasih Tuhan, ingatlah akan apa yang pernah Yunus buat. Bahwa di balik ketidakdengar-dengaran Yunus ada tersembunyi pengasihan Tuhan. Tuhan masih pelihara hidupnya. Dan kini anugerah Tuhan juga ada di balik pemberitaan Yunus itu. Pertama, karena Tuhan biarkan Yunus memberitahukan mereka apa yang akan terjadi. Dan kedua, ada kesempatan selama 40 hari bagi mereka, waktu untuk berpikir dan bertobat. Orang-orang Niniwe sangat bersungguh-sungguh dengan pemberitaan Yunus itu. Fatsal 3 ayat 8 dan 9 katakan, mereka mengenakan kain kabung, manusia dan binatang, dan berteriak kepada Tuhan minta keampunan keluar dari kesalahan mereka, dan barangkali Tuhan akan menyesal dan tidak datangkan malapetaka atas mereka. Apa reaksi Yunus jemaat pada waktu dia tahu bahwa Tuhan menyesal akan rencananya dan tidak mendatangkan malapetaka atas Niniwe? Yunus tidak senang. Dia menyesal karena telah peringatkan umat Tuhan itu bahwa ia telah mengikuti perintah Tuhan. Dia tidak mau kalau orang-orang Niniwe menerima pengasihan, pengampunan, dan anugerah Tuhan. Sebab bagi dia, kejahatan harus dibalas dengan kejahatan. Mereka harus dihukum. Tetapi jemaat, Tuhan mau peliharakan Niniwe. Dan terlebih, siapakah yang dapat menghalangi kebaikan dan anugerah Tuhan? Mazmur 103 ayat 8-13 bilang, Tuhan itu pengasih dan penyayang, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Tidak dibalasnya kepada kita setimpal dengan kejahatan kita. Setelah Yunus habis sampaikan kehendak Tuhan itu, dia keluar tinggalkan kota itu. Dia duduk di bawah sebuah pohon jarak dan terlindung di bawahnya. Tuhan melindungi Yunus. Dia senang bisa terlindung dari panas matahari. Dia senang dengan pohon itu. Dia senang dengan perlindungan Tuhan itu. Ya jemaat, demikianlah dengan kami manusia. Kalau kemurahan Tuhan berlaku atas kita, kita tidak tanya, mengapa? Tetapi kalau kemurahan Tuhan berlaku atas orang lain, kami lalu bertanya, mengapa? Apakah dia bisa menerima kebaikan Tuhan itu? Pengasihan Tuhan kepada orang-orang Niniwe, kepada manusia dan binatang, Tuhan tunjukkan lewat pengampunan daripada kehancuran kota itu, daripada kebinasaan
buah-buah ciptaannya. Pengampunan itu juga terlihat jelas dalam diri anaknya Yesus Kristus. Semua kesalahan dan dosa manusia Allah taruh di atas bahu anaknya Yesus Kristus. Lebih baik anaknya itu harus sengsara, malahan mati daripada manusia ciptaan Tuhan harus tetap tinggal di dalam dosa. Mengertilah kami sekarang, saudara-saudaraku yang kekasih, seperti apa yang dikatakan dalam Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Geliefden in Jezus Christus. Jona behoort tot de kleine profeten. Profeet betekent letterlijk spreker of prediker van Gods woorden. Het unieke van deze kleine profeet is echter dat in dit geschrift niet de inhoud van zijn profetie centraal staat, maar het leven van de profeet, van Jona zelf. Dit heeft het boek bekender gemaakt als de andere kleine profeten, met name door het wonder met de vis. Geliefden, in het Oude Testament was Gods zorg niet alleen beperkt tot zijn uitverkoren volk, het volk Israël. Zijn goedheid en zorg gaan uit naar alle volken. Het gaat de mensen slecht. Ze leefden in vreselijke omstandigheden. Maar God ziet alle mensen als zijn schepselen die goed leven moeten lijden. Ninevieten gehoorzaamden God niet meer. God zei tot Jona, zoals geschreven staat in Jona 1, vers 2. Maak u op, ga naar Nineve, de grote stad, en predikt tegen haar, want haar boosheid is opgestegen voor mijn aangezicht. Geliefden, Jona moest van God tegen mensen in de stad Nineve preken. Wat moeten we met preken tegen begrijpen? Als oordeel of als genade? En wat begreep Jona ook daarover? Als oordeel of als genade Gods? Wij begrijpen, lieve gemeente, dat prediken altijd een teken van genade is. Zolang er nog gepreekt wordt, is er nog tijd om mensen te bekeren. Maar Jona was niet zo blij met de opdracht van God. Hij ging niet graag naar Nineve. Veel profeten maakten bezwaren als ze door God werden geroepen. Mozes maakte bezwaren tegen God. Maar hij ging toch naar Egypte om Gods volk te bevrijden. Maar Jona ging echt niet naar Nineve. Niet omdat hij bang was, maar door onwil. Omdat hij Gods goedheid niet wilde verkondigen. Gods wil was standvastig. Jona moest toch naar Nineve. God wilde niemand anders dan Jona zelf. Het woord des Heeren kwam ten tweede male tot Jona. Maak u op, ga naar Nineve, de grote stad, en breng haar de prediking die ik tot u spreken zal. Geliefden, hier is ons duidelijk dat het is niet zo dat als iemand eenmaal verkeerd heeft begaan, hij dan door de Heere aan de kant wordt gezet. Nee, er is bij God altijd vergeving. Zelfs zoals de Bijbel zegt, tot 70 maal 7 maal. Maar de vraag is,
Was Jona helemaal bekeerd? Want uiteindelijk ging Jona toch naar Ninive. Hij gehoorzaamde God wel, maar toch blijkt dat hij niet 100% achter zijn roeping stond. Zijn hart stond niet helemaal achter Gods stem. Dat is duidelijk te zien in hoofdstuk 4. Jona 3, vers 4 zegt: En Jona begon de stad in te gaan, een dagreis, en hij predikte en zeide: Nog 40 dagen en Ninevieten ondersteboven gekeerd. Ja, geliefden, de prediking was een oordeelaankondiging, een ultimatum voor de bewoners van de stad Ninive. God zou de stad bestraffen. Nu is het afgelopen. Hij kon zijn toorn niet meer tegenhouden. Maar lieve gemeente, denk terug aan wat God met Jona deed. Dat achter de ongehoorzaamheid van Jona schuilt God met zijn ontferming. De genade Gods zit ook verborgen in de prediking van Jona. Ten eerste, omdat God liet Jona Ninevieten te waarschuwen. En ten tweede, omdat God hun nog de tijd gaf, nog 40 dagen. Ja, tijd om goed na te denken, tijd om te bekeren. De Ninevieten namen de prediking van Jona heel serieus. Ze beseften dat een stad werkelijk omgekeerd kon worden. Ze kregen berouw. Jona 3, vers 8 en 9 zegt: Ze moeten gehuld zijn in rouwgewaden, mens en dier. En met kracht tot God roepen en zich bekeren. Een ieder van zijn boze weg en van het onrecht, dat met kracht tot God roepen en zich bekeren. Wie weet, God mocht zich omkeren en berouw krijgen en zijn brandende toorn laten varen, zodat wij niet te gronde gaan. En ja, geliefden, toen God zag wat zij deden, hoe zij zich bekeerden van hun boze weg, berouwde het God over het kwaad dat hij gedreigd had hun te zullen aandoen. En hij deed het niet. Wat was de reactie van Jona toen hij wist dat God berouw had over het kwaad dat hij Ninevieten te zullen aandoen? Hij was helemaal niet blij. Jona had spijt. Hij was kwaad dat hij naar Ninive ging, dat hij toch de roeping van God volgde. Hij wilde niet dat ook Ninevieten genade van God mocht ontvangen. Want voor hem moest slechtheid golden worden met slechtheid. Ze moesten bestraft worden. Maar lieve gemeente, God wilde de stad Ninive sparen. En bovendien, wie kan Gods goedheid en genade tegenhouden? Psalm 103, vers 8 tot en met 13 zegt: Barmhartig en genadig is de Heer, langmoedig en rijk aan goedertierenheid. Niet altoos blijft hij twisten, niet eeuwig zal hij toornen. Hij doet ons niet naar onze zonden en vergeldt ons niet naar onze ongerechtigheden. Maar zo hoog de hemel is boven de aarde, zo machtig is zijn goedertierenheid over wie hem vrezen. Zover het oosten is van het westen, zo ver doet hij onze overtredingen van ons. Gelijk zich een vader ontfermt over zijn kinderen, ontfermt zich de Heer over wie hem vrezen. Nadat Jona had gepredikt,
ging hij buiten de stad en had zich ten oosten van de stad neerzetten. Hij zat onder de schaduw van een wonderboom die door God beschikt was en hij was heel blij omdat het warm was. Jona verheugde zich zeer over de wonderboom. Ja, geliefden, zo vergaat het ook ons vaak. Als het om ons eigen leven gaat, dan moet God toch daar zijn zegen over geven. Maar als het over anderen gaat, dan denken we toch anders over God. Jona was blij toen God hem beschermde. Maar hij was helemaal niet blij toen God de Ninevieten beschermde. Als in ons leven God geduldig met ons is, vragen we ons niet af, waarom? Waar heb ik het aan verdiend? Maar als het om anderen gaat, dan vragen wij ons af, waarom? Waar heeft hij het aan verdienen? Ja, geliefden, de ontferming over de stad Ninive, over mens en dier daar, toont dat God het liever de zonde vergeeft dan zijn toorn doet ontbranden. Zijn ontferming over ons is ook duidelijk te zien in zijn Zoon Jezus Christus. Hij liet zijn toorn neerdalen op zijn Zoon Jezus Christus. Liever lijdt hij zelf onder dan dat de mens en dier zijn schepselen moesten onderkomen. Ja, nu begrijpen wij wat Johannes 3, vers 16 ons zegt. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. Amen. Saudara, mari kami bersatu di dalam doa. Laten wij in gebed gaan. Allah yang Maha Kuasa dan Pengasih, Engkaulah pencipta kami, dan kami adalah buatan tangan-Mu. Engkaulah gembala kami, dan kami ini domba-domba-Mu. Engkaulah Bapa kami, dan kami ini anak-anak-Mu. Terima kasih di mana hari ini kami selaku anak-anak-Mu dapat bertemu melalui ibadah online ini, Tuhan. Kami boleh memuji nama-Mu dan mendengar firman-Mu. Terima kasih atas pimpinan dan perlindungan, kesetiaan dan berkat-Mu bagi kami di minggu yang telah berlalu. Kami mohon kepadamu Bapa, biarlah Tuhan juga mau bersama dengan kami dan orang-orang yang kami kasihi di minggu yang baru ini. Kami berdoa kepadamu akan mereka yang boleh mendengar berita firman-Mu. Kiranya firman ini dapat mereka lakukan dalam kehidupan mereka secara kata dan perbuatan. Lindungilah kiranya gereja-Mu yang berdiri di muka bumi ini, juga Notre Gemeente Gereja Protestan Maluku di Belanda. Kami mendoakan saudara-saudara kekasih kami di tanah perasingan ini, pun di tanah air kami. Besertalah dengan mereka. Juga bagi mereka yang berada dalam keadaan yang tidak aman, yang hidupnya sendiri, yang sakit, mereka yang benar-benar memerlukan pertolongan orang lain. Besertalah dengan mereka Tuhan, sebab Engkau tahu secara persis apa yang mereka perlu. Lindungilah kami dan semua orang yang kami kasihi. Ajarkanlah kami supaya dalam tugas dan pekerjaan yang telah Tuhan berikan kepada kami, dapat kami kerjakan dengan baik untuk kemuliaan nama-Mu. Dan ajarkanlah kami untuk dapat memuliakan Engkau dengan segala berkat yang Engkau berikan bagi kami,
Semua ini kami berdoa dalam nama anak-Mu Yesus Christus, Tuhan kami. Almachtige, barmhartige God, U bent onze schepper en wij zijn het werk van uw handen. U bent onze herder en wij zijn uw schapen. U bent onze vader en wij zijn uw kinderen. Wij danken u voor deze mooie dag. De dag die wij als Gods kinderen elkaar mogen ontmoeten via deze online dienst. Wij mogen uw naam loven en prijzen en naar uw woord gaan luisteren. Dank u wel voor uw leiding en bescherming, voor uw trouw en liefde voor ons in de afgelopen week. Wij vragen u, Heer, wilt u ook met ons zijn in de komende week, wij en iedereen die wij lief hebben. Wij bidden voor u, voor alle mensen, dat u uw zegen wilt geven over de prediking van uw evangelie, opdat overal aangenomen worden en een ieder uw naam niet alleen met woorden, maar ook met daden mogen heiligen. Wilt u uw kerk over de ganse aarde bewaren, ook de noodgemeentelijkse protestantse kerk in Nederland. Wij bidden voor onze broeders en zusters hier in den vreemde, maar ook in onze vaderland. Wilt u met ze zijn. We bidden ook voor allen die in gevaar zijn, voor de eenzamen, de zieken, voor hen die grote zorgen hebben. Wees hun nabij, o Heer. U weet wat ze nodig hebben. Wilt u, o God, ons en de onze en alles wat ons omgaat in uw bewaring nemen. Geef dat wij in ons beroep naar uw wil leven, op de plaats waar u ons hebt gesteld, en geeft dat wij met de gave die wij van u ontvangen, u dienen. Dit gebed bidden wij u in de naam van uw geliefde Zoon Jezus Christus, die ons dit gebed geleerd heeft. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals wij ook vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Saudara-saudara kekasih Tuhan, ibadah ini akan segera berakhir. Karena itu marilah kami mohon berkat Tuhan. Geliefden in Jezus Christus, deze dienst komt ten einde. Laten wij daarom de zegen van God vragen. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada engkau dan memberi engkau damai sejahtera. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijn genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen. Beta ucapkan saudara-saudara sekalian punya selamat hari Minggu dan sampai bertemu kembali. Ik wens u allen een fijne en gezegende zondag toe en tot weerzien. Dank u wel. Ketika badai hidup datang menghadang, hingga tak sedikit tenggelam karenanya, kepada siapakah kami datang berharap? Hanya padamu kami berserah.
Saatnya kita bersama mengangkat tangan menyembah Tuhan. Tak diam, Dia mendengar setiap seruan doa. Dalam kasih-Mu kami merasa tenang, ada penghibur